Imaynalla wawqiykuna panaykuna, hatun marka napaykuy llapanka hukniykichispaq apachiykichis kunan tuta. Kunan tutaqa imamantarin rimaykusqaykichik wawqiykuna panaykuna. Kunan tutaqa rimaykusqaykichik urin qhichwanninchismanta. Urin qhichwanninchik may llaqtakunapi, may sullk'a suyukunapi qhichwa rimaqkuna, urin qhichwa rimaqkuna rimanku. Manan anchayllatachu, chaymantapas yacharimusunchispaq may chiqaskunapi, may llaqtakunapi urin qhichwa rimaqkunaqa tiyankupas. Anchaymantaqa yacharimusunchik. Chaymantapas yacharimusunchispas ankay qhichwa Collao, qhichwa Chankapas mayqan qhichwaman aysakun. Ña yachanchisña riki Perú suyunninchispi, Perú suyunninchispi tarinchis tawa kaq qhichwakuna. Kanmi yunka qhichwa, hanan qhichwa, chawpi qhichwa, urin qhichwapas. Anchaypiqa chay tawa kaq qhichwapiqa qhawaririmusunchik Chanka Collaupas mayqan qhichwaman aysakun anchaymanta. Kunantataqri ayguykamusunchik yachananchispaq. Perú suyunninchispi urin qhichwa rimaqkunaqan may llaqtakunapi, may suyukunapi tarikunkuri. Ankay llaqtakunapi, Huancavelica, Ayacucho, Ica, Apurímac, Cusco, Puno, Arequipa, Moqueguapipas. Hinapas ankaypipas niwashanchik tawa kaq qhichwa qhichwamantaqa yunka qhichwamanta, hanan qhichwamanta, chawpi qhichwamanta, urin qhichwamantapas riki mayqan qhichwaqa, may qhichwaqan anchata rimanku. Hinaqa ankaypiqa nimanchik may qhichwari, urin qhichwa. Urin qhichwaqa anchatapuni runakunaqa rimanku Perú suyunninchispiqa, Perú suyunninchismanta ankayqa. Chaymantapas ankay t'iktupiqa qhawaririshanchik llimpichasqa pukawan kashan ankaypiqa may llaqtakunapi rimakun urin qhichwaqa. Urin qhichwaqa rimakun ankay llaqtakunapi, Perú suyuq uraychanpi. Manan chayllapichu, hinallapas rimankupas Bolivia suyu anchay hallp'ankunapipas riki runakunaqa llaqtankunapipas riki rimankupas urin qhichwa, hinapas Argentinapipas, qhasqallantapas argentinokunapipas paykunaqa rimankupas urin qhichwan ninchik anchayna. Ankay wata 20 manan 20chu, 2017 watapi Perú suyunninchispiqa riki apakurqan huk tapupanata. Pitaq rurarimurqan chay tapupanata? Llank'ana wasi INEI. Anchay watapiqa paykunaqa tapurimurqanku runakunata qhichwanninchismanta. Hinapas paykunaqa anchaymantan ankay riqsichikuyqa urqhurimurqanku. Hinataqa qhawarichishaykichik. Sichus nuqanchik hunt'arimusunmanmi, yuparimusunmanmi Huancavelica, Huancavelicamanta urin qhichwa rimaqkunata, Ayacuchumanta, Apurímacmanta, Cuscomanta, Punomanta, Arequipamanta, hinapas Moqueguamantapas, hayk'akama kasunman, hayk'ataqri kasunman, yaqapas 2 300 000 qhichwa rimaqkuna kasunman. Ichaqa ankaypipas chay tapupanapipas paykunaqa ankay ankay musuq yachaykunatapas paykunaqa taririmusqaku. Paykunaqa taririmusqakupas llaqtakuna yaqapas tukuy runakunaqa urin qhichwa rimamuqku. Anchay llaqtakunaqa paykunapas taririmusqaku. Ankay urin qhichwanninchik, urin qhichwanninchismanta. Hinataqa riki anchayqa allinmi nuqanchispaqa riki. Qhasqallantapas ankaypiqa qhawarichiwashanchik ankay t'iktuta, ankay t'iktupiqa riki ña qhawarishanchik pachachasqamantan. Apurímac llaqtapiqa yaqapas 69 pachachasqamantan rimanku, Arequipapipas 19, Ayacuchopiqan 62, Cuscopiqan 55, Huancavelicapiqa riki 64, Moqueguapipa 21, Punopiqa 68, yaqapas 69man pachachasqamanta runakunaqa rimanku, rimashanku, runa siminchis urin qhichwanninchik. Ankay p'uchukayninchispiqa riki nisunmanmi qhichwaqa urin qhichwapiqa qhichwa qullawkuna hinapas qhichwa chankakunapas iskayninkuqa rimakuspaqa rimanakuspaqa paykunaqa wakichikunku, paykunaqa uyarikunku allintan, hinaqa anchaytapas allinmi ankaypiqa riki niwashanchik, ichapaschá hukkunaqa ninku manan anchay qhichwataqa nuqaqa wakichinichu, hukniraqmi paykunaqa rimankupas, manan ahinachu, urin qhichwapiqa chankakuna qullawkunawan iskayninku rimanakuspaqa allintan sumaqtan ch'uyata paykunaqa wakichikunkupas rimanakuspaqa, anchaynan anchaymantan rimarimushan, hinapas qhasqallantapas ankaypipas niwanchik qullaw qullawpiqa kanmi 28 consonantenninkuna, hinaqa chankapiqa kanmi 18 consonanteyuq kanku paykunaqa, anchay consonantekunaqa anchaykunatan anchay kunkakunapas anchaymanqa nuqanchis ninchik imatan ninchik achahalakunaqa, hinaqa ankiypiqa nishanchik qullawpa achahalankunaqa hayk'an kanku, kanku 28, chankapaqqa 18, anchaymantapas ankaypipas niwashanchik, anchaytaqa rimakunankupaq wakichikunankupaq riki manan manan sasachinchu paykunataqa, ahinan wawqiykuna panaykuna. Kunantaqa ñawparimusunchik, kunantataqri rimaykamusqaykichik ankaymantam. Alfredo Torero payqan yachay kawsay t'aqwiq, payqan qhichwanninchis Perú suyunninchispiqa riki payqan t'akachirqan, t'akacharqan iskay kaqman, pay Alfredo Toreropaqqa riki qhichwaqa iskayllan, paypaqqa kanmi qhichwa huk chaymantataq qhichwa iskaypas, qhichwa iskaypiqa tarikun urin qhichwa, hanan qhichwa chaymantapas yunka qhichwapas, anki qhichwapiqa qhichwa 1 huk qhichwapiqa riki paykunaqa payqan nin ma anchayllapi anchaypiqa tarikun chawpi qhichwaqa, anchaytaqa qhawaririsunchik. Kunantaqa riki ña yachanchik ankay qhichwa huk nisqapiqa qhichwa huk nisqapiqa may llaqtakunapiqa rimakun anchay qhichwaqa rimakun ankay llaqtakunapi, Ancash, Lima, Huánuco, Pasco, Junín, hinallapas La Libertadpas. Iskay kaq qhichwapiqa iskay kaq qhichwapiqa a may suyukunapin rimakun anchay qhichwaqa, hanan suyukunapi, hanan qhichwaqa anchayqa, Cajamarca, Lambayeque, Incahuasi, Cañaris, Lima, Yauyos, Piura. Qhichwa iskay B, Lamas, San Martín, Loreto, Tigre, Pastaza, Napo, Ecuador, hinapas Colombiapipas. Chaymantataq chayaykunchis qhichwanninchisman, urin qhichwanninchisman. Urin qhichwanninchisqa ña yachanchisñan riki may suyukunapiqa rimakun. Huancavelica, Ayacucho, Ica, Apurímac, Cusco, Puno, Arequipa, Moquegua, Bolivia, Chile, chayllapas Argentinapipas. Ankay suyukunapipas rimakunpas, riki. Anchayqan karan Alfredo Alfredo Toreropaq ñiq'ichasqantan, t'aqachasqantan riki qhichwaqa. Kunantaqa riki qhawaririmusunchik llank'ana wasi Ministerio de Educacionpaq ñiq'ichasqantan, t'aqachasqantan qhichwa. Paykunapaqqa manan huk qhichwallachu, paykunapaqqa kanmi tawa kaq qhichwaqa. Qhichwaqa tawa kaq. Inkaypiqa ninku, paykunapaq kanmi qhichwa amazónico, anchaymanqa nuqanchik ninchik yunka qhichwa. Ankayqan hanan qhichwa, chawpi qhichwa, chayllapas qasqallanpas urin qhichwapas. Imapaqqa riki paykunapas t'akacharqanku t'akacharqanku tawa kaqman. Paykunaqa ninmanchis ankaypiqa nuqayku t'akacharqayku tawa kaqman imapaqqa sapanka qhichwapiqa chay ukhupiqa qhichwa rimaqkuna chay qhichwa rimaqkuna paykunapas riki ujllachakunankupaq wiñachinankupaq k'allpachanankupaq anchay qhichwaqa. Anchaypaqqa ankay llank'ana wasi Ministerio de Educación nisqamantaqa paykunaqa t'akachasqaku. Ahinan wawqiykunapa naykuna. Huk kaqkamaña, huk kutitapiña astawan mat'iparimusunchik rimaykusunchik ankay qhichwanninchismanta, urin qhichwanninchismanta. Tupakunanchikkamaña.